Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Tesla'yı bekliyoruz. Tesla'yı beklerken sabah yürüyüşü sonrasında bahçede geldim, biraz çalıştım. Bahçede çalışmayı da seviyorum. Gerçek mesleğim aynı zamanda ziraat mühendisi. İşte lavantalarımı çok seviyorum. Diğer bitkilerimi de çok seviyorum. Sabah biraz onlarla ilgilendim. Arka tarafta da sebze bahçem var. Eskiden solucan bile besliyordum yani. Solucan gübresi yapıyordum ama yazın burada Temmuz-Ağustos ayında aşırı sıcak olduğu için, bir de biz çok fazla gezdiğimiz için, bir de etrafta çok fazla kedi olup o solucanların beslendiği kısmın kapaklarını hep açıp solucanların çıkmasına, kaçmasına neden oldukları için solucanları köydeki arkadaşlara verdim. Tesla'yı herkes gibi beklerken Tesla bir şekilde bütün renkteki araçlarını %10 ÖTV ile Türkiye'ye soktu. Hatta Stealth Grey aracını 1866 liradan satışa soktu. Diğer renkteki araçları ise 1909 liradan satışa soktu. 4-5 dakikada tükendi biliyorsunuz ama yakın zamanda çok fazla miktarda getireceği belirtiliyor. Tüm talebi karşılayacak kadar getirirler umarım. Ben öyle yapacaklarını umuyorum. Bu konuda ben Engin Hoca ile DRTR'nin canlı yayınlarını da seyrediyorum. Çok güzel analiz yapıyor gerçekten. Seveniniz vardır, sevmeyeniniz vardır. Ben seviyorum ikisini de. Analizlerini de çok beğeniyorum. Ne kadar araç satmaları gerektiği üzerine veriler üzerinden yorumlar yaptılar. Ben de katılıyorum. Yani birazdan da göreceğiz. Avrupa'daki satışları da düşmeye başladı zaten. Fakat Tesla'nın %10 fiyatla satışa sunması diğer markaları da etkiler diye düşündük. Ve aynı zamanda diğer markaların da ben fiyatlarını bir nebze tutacağını, baskılayacağını, %10 ÖTV diliminde araçları getireceklerini düşünüyordum. Ancak ilginçtir ki çok ciddi oranda karlılığa sahip olan BYD de dahil olmak üzere birçok firma %10'da yer alan araçların fiyatlarını arttırarak %40 ÖTV dilimine çıkarttılar. Yani 1 milyon 900 liradan 2,5 milyona çıkarttılar. Bazılarında da donanım eksiltmeleri oldu. Doğrusu bunu beklemiyordum. Türkiye'de işte markaların bayi sistemlerinin olmasının, distribütör karlarının ne kadar etkileyici olduğunu bize gösteriyor. Umarım Tesla gibi, TOG gibi kendilerine uygun sistemleri yaratan ve en düşük fiyatla tüketiciyle elektrikli araçları buluşturan firma sayısı artar. Bu fiyatlarını arttıran veya donanım eksilten markalar üzerinden gidersek işte Mini Countryman E'nin favorit donanımı %40'a girdiği gerekçesiyle satıştan kaldırıldı. Sprint donanımı %10 ile getirileceği söylendi. Onda da elektrikli hafızalı ısıtmalı koltuk yok. İşte jant 18 inç janta düşürülmüş gibi benzeri donanımlar kısıtlanmış oldu ki zaten Favorit'te de ses sistemi yoktu örneğin. Yine adaptif sürüş sistemi yoktu. Onun da donanımı tam değildi. BYD aynı şekilde hem Dolphin'in hem Atto 3'ün fiyatlarını arttırdı. Onların da fiyatları neredeyse %10 sınırına doğru yaklaşıyor. Birkaç ay sonra onlar da sanki %40 fiyatına yaklaşacak. Hatta Seal EV'nin fiyatını arttıramadılar. Çünkü arttırdıklarında %40 ÖTV dilimine girip 2,5 milyona çıkacaktı. Ama söylendiği kadarıyla Mayıs sonu itibariyle o da %40 ÖTV dilimine girip 2,5 milyona çıkacakmış. Hatta o aracı getirmeyeceklermiş. Bu da BYD'nin Türkiye'de elektrikli araç satma konusunda ne kadar iştahlı olup olmadığını bize gösteriyor. Daha çok hibrit araç satmak istiyorlar anladığımız kadarıyla. Ben bunda distribütör ALJ'nin payının da olduğunu düşünüyorum. Distribütör ALJ sanırım biraz daha fazla karlılığını ön planda tutmak istiyor gördüğüm kadarıyla. Yine Citroen firması EC4 ve EC4X araçlarına 63 bin lira zam yaptı. 1 milyon 660 bin lira ve 1 milyon 680 bin lira olarak fiyatları yeniden düzenledi. Yine de baktığımızda şu anda piyasada en uygun fiyatlı araçlardan bir tanesi Citroen'in EC4 ve EC4X araçları. KGM Torres EVX ise yine %10 ÖTV diliminde yer aldı. Araçları da çok güzel. İhtiyacınız varsa, size uygun bir yapıdaysa incelemenizi öneririm. Test yapmanızı da öneririm. Ama distribütörün eleştirisi bende hala saklı. Bu arada Kia da araçlarına zam yaptı. Kia EV3'ün Long Range modelinde sadece Elegance donanımı
donanımı %10 ÖTV diliminde yer aldı. 80 bin lira zam yaptı. 1 milyon 900 bin liraya yakın fiyatta satılması bana çok mantıklı gelmiyor yani. Kia'nın bu fiyat artışına da şaşırdım doğrusu. Yine Opel'de Grandland E %10 ÖTV diliminden çıkarıldı. Zaten donanım eksiklikleri vardı ama %40 ÖTV dilimine çıkarılarak 2,5 milyon lira seviyesine çekildi. Burada çeşitli söylentiler var. İşte elden para alarak %10 ÖTV diliminde satılıyor falan gibi. Peugeot'da da aynı şeyler söyleniyor. E3008 ve E5008'de işte bazı zorunlu aksesuarları sunuyorlarmış. İşte PPF kaplama falan gibi ve 2 milyon 100, 2 milyon 150 bin lira civarında satıyorlarmış. Bence o araçlara 2,5 milyon lira verilmez yani. Şu günkü koşullar için söylüyorum. %10 ÖTV diliminde yer alan araçlar olduğu için. TOG var 88,5 kWh bataryaya sahip yani. Yapmayın etmeyin. Bir tane ses sistemini veya cam tavanı çıkaracağım diye ben niye vazgeçeyim TOG'dan? Gideyim 2,5 milyona Opel veya bir başka markanın aracını alayım yani. Bana çok mantıklı gelmiyor. Diğer marka araçlarda benzer fiyat artışlarını yaptılar. Bakalım göreceğiz süreç nasıl ilerleyecek. Tesla'nın yenilenmiş SR modelini tekrar %10 ÖTV diliminde getirmesinin en büyük bir iki tane nedeni var. Bir tanesi biliyoruz son seçimlerde Elon Musk siyasete girdi. Siyasette bazı söylemleri Avrupa'da çok büyük tepkilere neden oldu. Aşırı sağcı, ırkçı Alman AfD partisini destekledi ve çok büyük tepkilere neden oldu. Bu tepkiler sonucunda da satışları çok fazla düştü. 2023 yılında Çin'de, Avrupa'da, dünyada ve Amerika'da en çok satan araç Tesla Model Y'ydi. En çok satan marka da Tesla'ydı. Hatta 2024 yılında da buna devam etti. Ancak az önce söylediğim nedenlerle 2025'in ilk çeyrek verileri geldiğinde hem Mart ayında hem ilk çeyrek dönemindeki satışlarının çok fazla miktarda düştüğünü görüyoruz. Avrupa'da Tesla Model Y 2025 yılının Mart ayında %45'lik bir satış düşüşü yaşadı. İlk çeyrekte ise %49'luk bir satış düşüşü yaşadı. Ama buna rağmen yine birinci oldu ilk çeyrekte. Tesla Model 3 ise %14'lük düşüşe rağmen yine ikinci sırada yer aldı Avrupa'da. Bu arada Volkswagen ID.4 %115'lik, Volkswagen ID.7 ise %873'lük bir artışla 3. ve 4. sırada yer aldılar. Marka bazında baktığımızda ise yine Tesla'da çok büyük düşüş oldu. %30'luk düşüşle yine ilk sırada yer aldı. Volkswagen %118'lik artışla 2. sırada, BMW ise %14'lük artışla 3. sırada yer aldı. Ama 2025 yılının ilk çeyreğinde marka bazında baktığımızda Volkswagen %157'lik artışla 1. sıraya çıktı. Tesla %38'lik düşüşle 2. sıraya düştü. BMW ise %21'lik artışla 3. sıradaydı. Şimdi buradan görüyoruz zaten Tesla'nın Avrupa satışları ciddi oranda düştü. Hatta yakın zamanda Nisan satış verileri de geldi. Nisan ayı verilerine baktığımızda da Tesla'daki çok büyük düşüşü görebiliyoruz. Tesla'da bu düşüşü gördüğü için Elon Musk siyasi olarak geri adım attı. Siyasetten uzaklaştı biraz. Bu durumu düzeltmeye çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Yani Türkiye'ye Tesla'nın %10'la araç getirmesinin nedenlerinden bir tanesi bu olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki Tesla'nın agresif fiyat politikası geçmişte de vardı. Yani piyasada yer almak için her türlü agresif fiyatlandırmayı ülke bazında şekillendirebiliyordu. Bunu daha önceden biliyoruz. Bir başka neden de Tesla'nın bilançolarına bakarak ortaya çıkıyor. Tesla geçmişten beri araç başına maliyeti gittikçe düşürüyor. Örneğin Tesla'nın araç başına maliyeti 2023 yılında $38.500 dolarken 2024 yılının son çeyreği itibariyle bu $34.500 dolar seviyesine kadar düştü. Hatta yeni Tesla Model Y'de parça sayıları falan azaltılarak bunun bir miktar daha düşebilmiş olabileceği belirtiliyor. Bu arada Türkiye'deki satış fiyatı, vergisiz fiyatı Tesla'nın 1.408.000 lira. Yani maliyete yakın rakamlar. Elbette ki burada kar payının olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bu araç maliyetinde Model S, Model X gibi daha yüksek maliyetli araçlar da var. Çok farklı gelişmeler olmazsa ben bir müddet daha Tesla'nın %10 ÖTV diliminde epey miktarda
fiyata araç getirip satacağını düşünüyorum. Bu arada TOG da zaten yeni finansal koşullarını açıkladı. 400 bin lira sıfır faizli krediyle fiyat artışına gitmeden T10X'i satmaya devam ediyor. Yine sizinle paylaşmak istediğim şeylerden bir tanesi de Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın kampanyası. Firmalara hızlı şarj yatırımının %75'ine kadar bir destek paketi açıklandı. 25 Haziran'a kadar da süresi devam ediyor. Bence çok güzel bir kampanya olmuş. Şarj firmalarının bir kısmı bundan ciddi oranlarda faydalanıyorlar ve zaten Türkiye'de dünyadaki diğer ülkelere göre baktığımızda epey bir miktarda olan şarj istasyonu sayısı daha da artmış olacak ve özellikle Doğu bölgesinde olan istasyon sayısının da ciddi oranda artmış olacağını göreceğiz. Şarj istasyonu sayısının artmasıyla birlikte zaten minimal düzeyde olan sıkıntıların neredeyse hiç kalmamış olduğunu göreceğiz. Bence bu tür kampanyalar, bu tür destek paketleri yine devam etmeli, yine açıklanmalı. Çünkü gerçekten özellikle DC hızlı şarj istasyonu kurulum maliyetleri çok yüksek. Bu arada yakın zamanda elektriğe zam geldi. Evet, bizim canımızı yakan bir durum bu. Elektriğe zam gelmesi. Ben elektrik zammını falan savunacak değilim. Çünkü maaşlarla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor bunun. Ancak burada bir sübvansiyon var. Bunu kabul etmek gerekir. Özellikle Avrupa'da baktığımızda Türkiye'nin Gürcistan, Bosna Hersek ve Karadağ'la birlikte elektrik fiyatı en düşük ülkeler arasında yer aldığını görüyoruz. Yani Türkiye Avrupa'da birkaç ülkeyle birlikte en düşük elektrik fiyatına sahip olan ülke. Ama dediğim gibi bunu maaşlarla birlikte doğru orantılı ayrıca derinlemesine incelemek gerekir. Yurt dışına çıktığımızda zaten Avrupa'daki elektrik fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu görebiliyoruz. Tesla'yı beklerken işte sabah yürüyüşünden sonra biraz bahçede çalıştıktan sonra sizinle biraz sohbet etmek istedim. Umarım Tesla çok yakın zamanda gelir. Hem Tesla'yla hem de diğer elektrikli araçlarla ilgili paylaşımlarımı yapmaya devam ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.